Kiki. Bang udah mati dibawa. Sempet dia lepus. Nanti kalau sarapan pagi gini nih. Sarapan pagi diawasin nih begini nih. Kurang kuah. Diawasin. Nih security Benz Radio yang sehat banget kan? Oh, mantap kan? Pagi. Pagi, pagi, pagi. Warganya penyakit. Buset banget. Wah. Makan apaan lu, An? Nasi bakar. Iya, Oh, cuma. susah banget. Lontong. Norak. Mas, bajunya bagus, Mas. NKRI, wede. Ente mau ke situ emang? Iya, udah lu kemarin lu udah lama kemarin gak soal mentah-mentah pulau udah di Kalibata gaya lu. Dia soalnya sama pahlawan-pahlawan kita semuanya di sono sampai pagi. Dia sangka pahlawan tuh. Iya, Allah. Dia bukan pahlawan sebenarnya. Apa itu? Pahlawan kesiangan. Iya benar. Kenapa sih? Diam nih, gue lagi nggak sinkronisasi pagi hari ini. Iya, halo. Halo. Gelombang gue belum dapet. Oh, belum ya? Gelombang laut Oh, bahagia. masih Iya. kegeser kali. Iya, ini lantaran mata gue belum nemplok Oh, ini. sajennya belum ada ya. Iya, Sajen belum ada. iya, itu. Ada. Bah. Gue kalau lagi nggak kurang-kurang tidur begini nih, Oh. suka ada-ada aja kelakuannya emang. Iya. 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 Udah. Udah. Ngapa sih? Ngapa sih? Bah, ma. Udah. Kita harus wibawa loh, Pul. Sebagai MC nasional loh. Oh, benar benar. Yang sebulan tuh ada 5 kali penerbangan Oh gitu iya ya. dong dulu. Tahun 2 tahun lalu. Loh, tapi kan pernah. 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 Ya iyalah. Lu muter kayaknya ke sono, Ki. Tahu. Gue dapetnya nyamping doang. Gak apa-apa enakan gini. Gue kelihatannya, gue di videoin gitu. Gue gak redo begitu. Tapi pagi hari ini subhanallah gue dapet salah satu jepretan foto. Foto handphone? Keren mengambil sunset. Ah jangan sunset, rencengan bagus. Lebih murah. Itu sunset. Apa maksudnya? Sunset lo kata beli kopi gue. Beli kopi kalau diangkit gue serenceng Iya, berapa? serenceng, iya, 12.000 iya. Ah. gitu. Kalau sini 1.500 satu ya? Iya. Enggak 2.500. 2.500? Iya. Untung banyak. Ya kan sesaset-sasetan. Oh iya 5.003. Iya. 5.003. Ya lu makanya kalau mau laris tuh dagang. Ini ngapa jadi ngomongin kopi? Kan gue ngomongin matahari Ya, terus matahari gimana? Pengambilan fotonya tuh Ah. pas banget. Jadi bisa lihat di Insta story gue keren banget. Udah ada matahari. Baru nongol. Ah, berarti jam 10 keren, dia. masih kemerahan. Jam 10 matahari. Itu buka belanjanya, itu buka belanjanya. Ini bukan department store, Pak. Oh iya. Ini matahari sesungguh-sungguhnya matahari. Oh. You know matahari? Tahu? Matahari Sun, bukan sun. buatan. Sun. Ah, sun itu kalau mendatang, Pak Sun. Oh gitu ya? Heeh. Sun mendatang. Matahari sun. Sun. Yes, kalau Tulisannya- matahari itu sun. Kan tulisannya SUN. Iya, kalau sun itu kan bacaannya sun itu mendatang, Pak. Oh, iya. Ya kayak di film-film di bioskop coming soon itu udah. Iya, coming soon ya akan datang ya. Makanya ngomong jangan salah, Pak, coba. Aduh, gue pada mau ngelawak. Bapak kan yang udah makan nasi Lu- bakar, saya belum, Pak. Lu mau diartinasi sebenarnya sih, Pus. Kan gue lagi ngelawak. Sun itu kan tulisannya Ayo, Sun. lo, Sun. Atret, atret lagi deh, atret. Ah, Sun. Ah, Sun itu berarti dicium. Sun. iya, mau. Itu ada lagunya juga. Ah, coba gimana? Di sun sing suwe mas. Tapi nggak apa-apa. Gak apa-apa. Nah, gue lupa lagu Ece Tresnawati tuh. Sin sun, Sin sing sing suwe. itu mah itu Sin Ike Nurjana, sing Ike. sing suwe, Mas. Kok suwe? Walau dimarahin orang Jawa Barat tuh. Apa sih yang benar apa sih saya? Sun sing suwe mas. Suwe nggak pakai k belakangnya. Kalau suwe mah sialan jadi. Tuh, jadi ngomong suwe, suwe lu. Atau apa muka gue kayak templon. Nggak langsung. Langsung. Di sun sing suwe. Hah? Di sun sing Di suwe. sing sung suwe. Cari lu, gue pikir lu megang handphone mau nyari. Dia lah lama nyari. Belum tentu penyanyi mau nyanyi. Nggak usah nyari deh. Aduh, perut gue sakit ya hari ini ya. Hah? Perut gue sakit. Wah angin tuh. Oh, belum makan combro. Masuk. Gimana-mana habis makan combro pagi-pagi baru mules karena pedes dalamnya. Nasi bakar nggak pedes. Lu bawa apa sih tadi? Combro kan? Combro sama misro. Bener lu. Ada misronya. Ah, masa bentuknya sama? Enggak, kalau misro kan pasti agak kehitaman. Jadi gula soalnya. Gula, jadi kan lebih lebih matangnya kayak kegosong. Iya, gosong. Gitu. Karena itu gulanya memang Iya, kan. kayak jahe gitu. Berarti Agak jadi asal gosong. jadi berarti asal dari gula dong. Enggak jadi gula. Nah, gula batu. Eh, Mas. Ben pada ayo me. Di sun sing suwe, Mas. Sampai terakhir begitu terus lagi nadanya. Emang gitu. Empat kali pengulangan. Sampai meresap di hati. Gitu. Terus sampai selesai. Ora usah isin-isin atau malu-malu kucing. Begitu, Ki, nadanya, Ki. Gue juga gak tahu, Bang. Dia mah udah sesuka dia aja udah. Emang, Coba dia, coba puterin puterin dikit, nggak apa-apa. Cari Ikke Nurjanah di Sun Sing Sue. Emang lu doang yang punya lagunya. Enggak begitu lagunya. Gue lupa nih yang bait kedua, kalau roti mas dikasih madu, gue lupa. Kalau roti mas gitu dikasih sabun. Itu lagu apa namanya? Emang gitu nadanya. Kalau roti mas gitu emang lagunya. Beneran, coba apa? Dia nggak percaya gue bekas manajer penyanyi dangdut. Oh, baca, nih, buktiin ya, buktiin. Emang gini, Rosa mah, oh remix ini ya? Sun Sing Sue. Oh, ini versi remix. Ya, remix dia nyari. Udah, musiknya kelamaan. Enggak, dengerin, dengerin. Emang kayak gini? Iya, tapi ini versi remix, yang asli nggak gini. Lama intronya kalau yang remix. Nggak apa-apa. Terusin, tarik dikit. Nah, ini. Mana kagak mau? Spesial bukan hari Kamis. 1 jam dangdut. Coba, coba tarik tarik dikit, Ki, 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 tarik dikit, Ki. Ini Dia penasaran ya, Bang Noni, udah penasaran ya, Bang Noni. Jadi pengen mastiin nadanya si Evie Tama, siapa sih? Iya. Nah, ini asli nih. Jojo, tarik dikit apa, Jo? Kelamaan intronya, Jo. Wah, perlu gua ajarin juga. Ini gara-gara si Jai ini sih ngasih pakai segala syair. Oh, ya kan? Tuh. Makan roti. Ah. Nih. Kayak gitu nada kayak gue tadi nyanyiin. Tuh, kalau kasih lampu rumah gelap. Ngena mas, mas, Nah, iya mas gitu, yang lagi. Mas. Udah, kesianan ya, nggak ada yang bayar nyanyi. Sampai disuruh datang penyanyinya loh. Ya, nah kayak gitu pus nadanya. Apa ya begitu nadanya? Lu aja kagak bisa nyontohin. Makan roti, Mas, dikasih salep. Ya ini lu liriknya nggak ada kayak Ike, perasaan beda. Ah, berarti dia lirik yang lagu versi. Kalau roti, roti mah Betawi salah. Kalau roti mas dikasih madu, Ah, gitu. Aduh enak. Mas, ya Itu ya jajakan nongol kan? rasane. Udah. Jikalau hati mas, mas, mas. Penyanyi yang palas yang nekat itu. Aduh ya Allah, udah mati. Jadi Puspa tuh nekat banget pengen buktiin kalau lagu Evie Tamala tuh kayak begitu. Ternyata iya. lebih Pak Eka Nurjana itu lebih kayak begitu katanya. Cuma lebih parah malah ujung-ujungnya. Ah. Tapi udah yakin ya, Bos? Yakin, yakin pas ya suaranya ya. Hancur.